Kaku Hipi pen Samson Teron alanglitum aphanta klangrok. Yo. Ladak klangroklo putangte ilitum mathanang. Lahelo ma ahokpet khei aphan kachesong, ahokpet khei aphan karjapi. Khei aphan chinghon nangji. Longri aphan chinghon nangji pu akipu pen. Yo. Alangtum non dak keklangrok kesoma. Dei. Bang aphan pupi aphrang ta amethang ta chini nangji bang, bang aphan pupi aphrang amethang ta chimesen nangji. Dei. Lason thaksi sarlamthe kipu do mati dei. Amethang kengtong ke phelang sirik sul chitom chekmat. Bang kengtong si kejongdun. Puson nanglaklo yo. Amephi ta latum si me kaiche. Bidya Sing Engleng amephi aphan la alangtum me kailo. Ta kailo kailo sita non ke Samson Teron pen Kaku Hipi abang ke yo. Kaku Rongpipi abang ke yo. Dei, non nangklang surok. Alanglitum ta Pitor Tisso akemang asonlo. Ke, ako laso Pitor Tisso chokche pu APHLC atum hangdun jolo. Non keklang thua ke Kaku pen Samson Teron. Kaku pen Samson Teron alanglitum non ke pilo. Jo FIR kachipidam dino atum ta. Oh, netum aphan nangputa bara. Netum aphan nong non nangkijo pu alangtum na FIR pidam dino. FIR pidam ni po mo police kene begi alangtum aphan dipo ke kelake. Lahelo ma ahokpet. Khei aphan, longri aphan. Ilitum akemang, ilitum akar-i. Hemprek kangthim nangkevan piji ke lahelo ma. Bangso alam ke aputhak Chiti niphai 22 arni Matipung ahavar Marlelangso arong along rong asar anparta cheroktok arat atum chepengsi ingsamjin pen bangso alam kosonsi kapachethang plup ma pu pupu angbong lamthe arjusi lam linlo. Bonta Bikram Rongphar abang Kaku Rongpipi lapen Samson Teron angbong aning kachehang pu neli rat athengno kaningje aputhak neli along thangnat evidence ave. Mothe Facebook along ketheklong pensi kaningje chot. Alanglitum aphan neli jongjong thangnat kelang selet ave. Mothe political amei along ningje mejubon pusi kaningje chot. Lasi neli chechinilo, nelisi lam kaningje chokchedetlo pusi Rongphar asangho rat athengno diya chohangsi pupu angbong lamthe chepajutsi me krat. Rong asar ahemlo. Neli nanglitum pherangke athengno kevang, kevang lahelo. Nelitum kedamtang tarik 20 HSDF dei, Hills State Democratic Front pu labangso amei along neli APHLC klembangphu abangpi akehai Sir Samson Teron lapen Kaku Rongpipi aphan neli masapso ka-mistake alanglitum aphan personal ason jokpondet. Laso aputhaksi neli nanglitum aphan rat Karbi Anglong arat mate kadokave media kelang korte atum aphan asitame neli laso alam klar chipi aphansi nangkarjaplo. Lasi neli nangkarjap pamangke lahelo. Kedamtang arni neli party amen pen masi ningjedet amat haladak chokchedet neli. Lasi haladak personal alam neli ponpedet nangji pulo. Political putangte political alamsi damchot nangji pulo. Lasi laso apotsi Karbi Anglong arat atum kechokche do thomkep sita personal hoi pen make ilitum politics klem nang. Bonta ilitum personal ke chetek nangne. Laso alamlo. Lasi laso kangsai along rong asar pupu do, lasi alanglitum tame mesen me-et pen ingsamjin pen netum pupu party atum ta ning chingsamlo, lapen pupu kachipho personal atum ta ning chingsamlo. Lasi pini pen bang laso alam make avedetpo lapen avedet nangpo pusi neli nanglitum media athengno pachinilo. Samson Teron lapen Kaku Rongpipi atum aning kachedokpo alam lake ahok kali pu tong nangri pu ma? Lake ahok kali pusi non neli langponlo, lapen non netum chingvai along ta neli tame arjulo. Alangtum aphan tame alangtum ahok kali lake pachethangtap. Lasi lason pachethangtap abang ke dei Karbi akhei aphansi ningsi nongno keheno dokok. Apotsi mat komane komana jongsi lapuson asai langno pen pamonthap putangte alanglitum sitame laso asai pen kechi-o nangji pusi neli nanglitum media athengno tame choningrilo. Komane nangketoi tong nangli keklem ma, nangli jongjong kamatha pen tong keklem kecheng ahut? Neli kecheng ahut kaningje abang ke komane nangtoi pu aphan ta kali, lapen komane nangtoi pensi kaningje pu kali. Lake neli isi political platform along dokok pulo neli ta. Inut political platform along dokok pusi political amei alongsi ningje pondet. Amat labang ke neli ta chokomdedet laso kaningje abang ke. Neli men ke Bikram Rongphar. Nangli arpu abang ke? Arpu abang ke neli organizing secretary, HSDC, HSDF along.